Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani imene tikhale tikukamba pano ndi ya mabishopu a mpingo wa Katolika, komanso tikhudzanso ngakhalenso zipembedzo zina mkati mwa nkhani imeneyi. Ambiri timadziwa, komanso nsanene kuti ambiri tingonena kuti Amalawi tonse kupatula ana amene mwina samazitsata, timadziwa kuti mpingo wa Katolika zipembedzo ndi ndale. Programu imeneyi ya zipembedzo ndi ndale tikukamba nkhani yokhudzana ndi mabishopu a mpingo wa Katolika amene, komanso tikambamo nkhani zina zokhudzana ndi zipembedzo zina ngakhalenso atsogoleri a zipembedzo. Takhalani pomwepo kuti mumvetsere. Tikutero kuno kumbewe wadzala nyama, ine Isaiah Emmanuel Sungani Moyo. Kodi mpingo nchiyani? Kodi mpingo nchiyani? Tikamati mpingo ndi gulu la wanthu, monganso tikamati chipaniso ndi gulu la wanthu. Ndi gulu la wanthu kapena kuchedwera. Ndiye tikati mpingo ndi gulu la wanthu amene zolinga zawo ndi zimodzi maka pa nkhani yopembedza. Chimodzimodzinso tikati chipani ndi gulu la wanthu amene zolinga zawo ndi zimodzi makamaka pa nkhani yakayendetsedwe ka dziko. Tikamati mtundunso ndi gulu la wanthu limene zochita zawo, ziyankhulo, madyedwe, mavalidwe, kapembedzedwe, zikhulupiriro zawo, miyambo ndi zimodzi. Ndiye timati mtundu wa wanthu. Ndiye tikamanena kuti mtundu wa wanthu, ndiye kuti tikunena kuti ndi gulu la wanthu amene zolinga zawo pa nkhani za zikhalidwe ndi zimodzi. Tikakamba kuti ichi ndi chipani, ndiye kuti chipanicho ndi gulu la wanthu amene zolinga zawonso ndi zimodzi. Tikati ndi mpingo, ndiye kuti mpingo wonso zolinga zake ndi zimodzi. Koma tsopano tibwere pa nkhani. Ndiye tikuyang'ana kuti chipembedzo ndi yani. Chipembedzo chimatha kukhala chimodzi, koma mkati mwa chipembedzo mumakhalanso zipembedzo zing'onozing'ono. Zichatimati ma subsect religion. Ndiye kuchikhristu, Christianity ili ndi chipembedzo chimodzi, koma chipembedzo chimodzi chimene se amaganizira. Chipembedzo cha Chikhristu ndi chogawika mzigawo zosiyanasiyana kapena munti zipembedzo ting'onoting'ono. Chimodzimodzinso chipembedzo cha Chisilamu ndi chogawinika munti zipembedzo tinanso ting'onoting'ono. Chipembedzo cha Sataniki nchogawanikanso munti zipembedzo ting'onoting'ono tina ndichatimati ma sect. Kotero kuti chipembedzo chilichonse pa dziko la ayankhula ndi zoona. Kotero kuti mabishopu a mpingo wa Katolika chimene ayankhula mu dziko chimamveka msanga, ndipo anthu amachitsatira mu dziko muja. Izi zimapangitsa kuti mu dziko muja mukhale magavana ateti sintheni. So mabishopu aja amabwera teti sintheni, ati sintho utsogoleri wakanika, ayi utsogoleri wakanika. Pachifukwa ichi timakhala ndi maboma, magovernment pafupi. Izi zimathandizira kuti chitukuko cha dziko chisapite patali. Timayang'ana kwambiri kumangirira udani wapandale. Kotero kuti mpingo wa Katolika ndi mabishopu amamangirira kwambiri maudani anthu andale mu dziko, zomwe zimapangitsa kuti utsogoleri udzisintha pafupi. Akuluakulu ataona mmene kuyitale chipembedzo cha mpingo wa Katolika chimachitira, adakhala pansi nkukambitsana kunena kuti mpingo wa Katolika ukutisokoneza mu dziko muno. Kuyitaletu kumeneku kwawo kumene kuli likulu la mpingo wa Katolika, ataona mpingo mmene ukulowerera pa nkhani zokhudzana ndi ndale komanso za government, ndiye anthu akuyitale adanena kuti
tiyeni tikhale pansi tikambirane system isintha yakayendetsedwe ka dziko. Mpingo ukhale pawokha, politics ikhale payokha, achipembedzo mudzipanga za chipembedzo musalowerere kundale chifukwa mukutisokoneza. Tikukhala ndi maboma amene ali osakhazikika, ndi akuti kuitale kudali umphawi wadzaoneni, kudali mavuto adzaoneni, kunali njala yadzaoneni, usiwa, chuma chinagweratu. Koma zonsezi zinkachitika chifukwa chakuti mpingo unkatenga nawo kwambiri gawo, umasokoneza anthu andale, umapanga kuti ziphuphu zidzipitanso patsogolo. Kuno ku Malawi takhala tikudzudzula zimenezi, endi ine ndi mmodzi yekha mwa anthu amene ndimadzudzula zipembedzo mu dziko lino la Malawi. Mukumbukira kuchokera ndithu mbuyo monsemu mpaka nakufika lero, chifukwa mukakayang'ana zipembedzo zathu zimatipondetsa khala la moto. Tibwere pa nkhani yokhudzana ndi imfa ya Achilima. Achilima atamwalira mu dziko lino pa ngozi ya ndege ndi anthu ena 8. Chimene chidachitika nchakuti mabishop a mpingo wa Katolika makamaka akumpoto komanso kumwera kwa dziko la Malawi sadakhutitsidwe ndi zotsatira ndi malipoti amene adabwera kuchokera ku bungwe lija la ku Germany loyang'ana ngozi za ndege, komanso lipoti limene linatuluka mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party pansi pa Chakwera adanena kuti iwowa sakugwirizana kwathunthu ndi lipoti limeneli, ndipo adapitabe nafalitsa mu mpingo kwachotsa anthu malingaliro akukhulupirira kuti malipoti amene adatuluka anali osayenera. Chabwino boma limene iwowa ankalifuna litabwera m'bwalo, pano lidabwera m'bwalo. Ndi chifukwa chani mabishopu ali chete? Mabishopu akumwera mwakhala chete, mabishopu akumpoto mwakhala chete, simukuyankhulapo pa nkhani yakunena kuti ngozi ija kafukufuku uja achitikenso. Mudali inuyo mabishopu a mpingo wa Katolika ndi azibusa wena ndi anthu wenanso amene mwakhala mukulankhula kwathunthu komanso chipani cha UTM ndi DPP kunena kuti malipoti adali osayenera, siwoona, mudalibe choona. Koma taona kuti chipani cha DPP chitapambana zisankho chidabwera nkunena kuti ifeyo sitipanganso malipoti ena, lipoti limene lili loona ndi limene linatuluka mu nthawi la ulamuliro wa MCP. Chonsecho mu nthawi yonseyi kampeni a DPP agwiritsa ntchito kwambiri imfa ya Achilima. Pano mabishopu a mpingo wa Katolika m'malo moti mubwere tsopano mwakakamiza DPP amene munkafuna atalamulira dziko lija lili m'manja mwawo, simukubwera kwakakamiza kuti apangenso kafukufuku wawo amene inuyo mudzakhutitsidwa naye, adzakhala kugirani kumtima. Komanso poyankhula zimene zija ine ndimakhulupirira kuti inuyo mabishopu a mpingo wa Katolika muli nkuthekera kopereka umboni umenenu mumaudziwa. Umboni umenenuyo mumaudziwa mudakathanso kupereka pa nthawi imeneyi. Mwina nthawi ija mumachita mantha kupereka umboni chifukwa ngati simukakamiza utsogoleri wa Arthur Peter Mutharika ndi DPP kuti achitenso kafukufuku wa ndege, wa ngozi ya ndege, ndiye kuti inuyo a DPP ndinu achinyengo. Kuganiza kwanga kwa ine ndikuganiza monga ngati mmene anzathu akuitali adaganizira mu zaka za 1900. Adakhala pansi ndikunena kuti mpingo uyime pawokha ndipo chipemejeni ndale ziyime pazokha. Simudzaona apapa akulowerera ndale za ku Italy. Ayi, adawaletsa chifukwa mpingo unkasokoneza ndipo adapangitsa kuti mudzikomo mukhale umphawi. Kunonso ndi chimodzimodzi mu dziko la Malawi. Ngati tapwetekeka mu dziko lino, la Malawi ndi chifukwa cha zipembedzo, chipembedzo cha Chisilamu, chipembedzo cha Chikhristu. Sikuti ndingani oti tidzizungulirana azi. Ayi, mukakatenga zipembedzo zimapezeka kunena kuti zimabwera kwa ife,
zipembedzo zimabwera kwa Khristu awo nkwauza kuti boma likuponderezana. Mwachitsanzo, panopa boma lakweza misonkho, lakhazikitsa misonkho yosiyanasiyana. Muona azipembedzo abwera anena kuti boma ilili likuponderezana Malawi. Koma at the same time nthawi yomweyo chipembedzo chimatenga ndalama zambiri kuchokera kwa inuyo anthu. Tsono pamakhala kukokerana. Mpingo umachita nsanje pamene anthu mukupereka ku government. Mpingo umachikhala ndi nsanje pamene anthu mukupereka mowolowa manja ku government. Mpingo chimene umafuna kwambiri nkuti inuyo mudzitenga zambiri mudzipereka ku mpingo, zomwe kumapeto kwake sizimadziwika ntchito zake. Pamene ngati mwapereka ku government mowolowa manja ngati mene mmaperekera ku mpingo, government imanga nsewu umene mabishopu adzadutsamo. Tatuzeni ndi mpingo uti umene udamangako nsewu watala muno. Pa ndalama zonse zimene mumakukusa every week, every Sunday, Saturday, Friday. Ndi mpingo uti umene udamangako nsewu kunena kuti pa ndalama zonse zimene takhala tikutolera kwa zaka zambirimbirizi tinafika posonkhanitsa 1 billion imene timangira 1 kilomita ya nsewu. Mukaona kuti palibe. Tsono ngati pali chinthu chachikulu chimene chikutulowetsa pasi mu dziko lino la Malawi ndi chipembedzo. Chipembedzo osati cha Chikhristu chokha, ngakhalenso cha Chisilamu ali mu mpingo apita ku zipembedzo zawo. Koma nkhani imene tikamba pano tikunena kuti ngati dziko lathu la Malawi likusauka, ngati Amalawi tikusauka ndi zipembedzo choyamba zimachita nsanje kuti inu mudzipereka mowolowa manja ku government. Ndi amataka kuponderezani. Misonkho ikayikidwa government chipembedzo chimabwera nkuti aya afuna adzikuberani, akuzunzani. Koma amayiwala iwo aja kuseri amafunanso ndalama zomwe zija. Mukamakapereka kumene kuja ndi amakuyamikirani kuti mwapereka ndalama zimene zikagwira ntchito za Mulungu. Mulungu wake uti amene mpingo wa Katolika amapembedza nkumati Mulungu amene amafuna ndalama, poti ndalama zimapita ku Vatican. Mulungu wake uti amene Asilamu amampembedza kumayang'anira anthu muno akunzunzika anthu ambirimbiri ngakhale amene ali ku chipembedzo chawo. Mulungu wake uti amene adanena kuti munthu akadzudzula chipembedzo cha Chisilamu ameneyo munchitire matalazimu kuti achire misala apeze mavuto. Mulungu wake uti adakhoza jandaja amboniza Yehova adangonena kuti ife kundaleku sitifuna titengeko gawo, tikhalepo teropo. Parliament mukamakalowanso ulendo winawo mukakhale pansi ndikupempha inu anthu andale kwina kulikonse kumene muli anthu andale ma MP athu mukakhale pansi kukambirana nkhani iyi. Muchotse mpingo pandale, zipembedzo zichoke pandale, zikutizunzitsa, zikutigwiritsa khala la moto ndi zipembedzo. Muona papa nthawi ina iliyonse adzuka. Tsono kudzuka kwawo sindidzoti mabishopu ampingo Katolika adzibwera nkhani yanji, chifukwa the government imenewo ankafuna ili ndi imene ikulamulira panopa. Mubwera ndi makalata wanji, panopa mabishopu ampingo Katolika odzudzula DPP. Pamene padzionekera kuti ndinu osokoneza adyera komanso mulibe masomphenya a dziko lino la Malawi. Pastoreta confusing people kwasokoneza wanthu. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni, mabishopu ampingo Katolika ngakhala atavala majekete owala, ngakhala atavala makwalala owala, ngakhala atavala majekete mikanjo walali ya golide, soyera ayi. Amachedwa kuti iwowo ngoyera kapena avala zoyera. Mtengo ndidanena tsiku lija ndaululawo kuti tikamanena kuti chinthu ichi chili hole timagwiritsa ntchito mankhwala yawa. Ndidaulula zimene zicha.
kulula kuja nkuti anthu amdziwa adziwa. Mashehe akavala mikanjo lelelalela kaya apa patani apa kaya muti patani apa. Ayi. Matsenga alipo ambiri, ufiti ulipo wambiri zedi, kaduka nkhwidzi, umbombo zilipo zambiri mwa mashehe. Mudziwe kuti amadzozedwa ndi anthu, amapatula ndi anthu. Ndi chifukwa chake amakhala ndi mbali. Amakhala ndi mbali ya anthu andale amene iwo akhoza kupanga support. Ndiye amabwera kumakusokonezani nzeru. Mudzionawo oyipa, mudzionawo oyipa, mudzionawo oyipa. Amalawi tokatoka timaombanitsidwa muno chifukwa cha zipembedzo. Zipembedzo zake ndi zimenezi: chipembedzo cha Islamu, chipembedzo cha Chikristu. Chipembedzo cha Chikristu icho ndesi ndifuna ndigawe ndagawa kale ndazotokolamo mpingo wa Katolika. Koma kuli ma Pentecostals, CCP, Anglican, onsewawa ali pansi pa mpingo kapena chipembedzo cha Chikristu. Ndi anthu opomboneza kwa basi. Ndifake Yesu Khristu wa ku Nazareti adawukira chipembedzo cha Ayuda, chomwe chinkakhala ngati chocho chikudzudzula mautsogoleri, koma zochitika zake zinali zoyipa kwambiri, amapondereza anthu. Ndiye Yesu adanena kuti ayi, simukuyira bwino. Ndipo adakadzudzulaso ngakhalenso Zakeyo, munthu wandale amene amasunga chuma cha dziko. Adanena kuti iweyo otolera misonkhowe, iweyo waku MRA, iweyo ukumaba kwambiri, utembenuke mtima. Zakeyo anavomereza kutembenuka. Dzina lakuti dzala nyama kapena kuti mbewe wa dzala nyama linasinthidwa, linapita ku Isaiah Emmanuel Sungani Moyo. Pazifukwa ndinafotokozanso dzulo. Parliament ikapita ulendo uno, kachotseni mpingo usakalowelere pa nkhani za ndale. Dziko lapansi adaligawa dala. Nera bwinobwino. Pano azibusa miyambaso kumayankhula pano. Mwakuti. Ndiye ndikunena kuti point yanga, ngozi imene inachitika kuchikangawa ija, imene munkati ripoti lake simunakhutitsidwe nalo lija, mupange, mukakamize ADPP apangenso. Apo ayi sitidzakhulupiriranso mpingo wa Katolika, tidzakutsutsani pa china chilichonse chimene mudzanena mudziko muno. Komanso ndi bwino mukhale chete. Mukutionongera nthawi, mukutionongera dziko, mukubweretsa umphawi mu dziko. Mpingo wa Katolika umatulutsa ndalama zingati kupita ku Vatican? Mabilioni amapita ku Vatican. Ndi ndalama zingati zimene mpingo umatipatsa kuno tikagweredwa zovuta? Ndi zochepa kwa basi. Bishop Nsusa muli kuti? Ndiye mumakhala pa forefront. Mwakuti. Bishop Ntumbuka muli kuti? Kumpoto. Mwakayang'ana mabishop awiri amenewa. Olokumwa tengo ikapoteropo madzozo nota ayi mwayawa mudakhazikika ndiyerekezi. Mwa mabishopu awiri awawa mudakhazikika ndiyerekezi. Kuyang'ana kuona nkhope okhayi. Mabishopu oopsa kwa basi. Ndikukamba atu za Aluka Thomas Nsusa Archbishop. Ndiye ndikukambanso za kumpoto kuli Father Ntumbuka kumene. Satana watipanikiza. Satana adatipanikiza, adatikhalira kumpoto, adatikhalira kumwera kwa dziko. Nkumatipsinya. Ndinkhani zomvetsa chisoni. Ndi zilombo zimene zizouka mu madzi kubwera kudzanzunza Amalawi. Ndiye tikunena kuti ma parliamentarians, members of parliament, change the laws, silence these bishops. Akhalechera amenewo atikwana kwa nthawi yayitali, panali chete.
government yalowa pali chete, zolakwika zimene zikuchitika ali chete. Ngakhale anthu akumpota atadzikondwerezedwa ndi government iyi simudzaona mtumbuka akulankhula ali chete, zikuakondweretsa. Anthu akumwera ngakhale atakhala akuzunzika mu nthawi iyi akuzunzika ndi njala, mudzaona Archbishop Nsusa ali chete, bolewo adasintha government imeneyo sankayifuna. Nyansi zatsogoleri ampingo osochokera kwa Mulungu, nyansi zenizeni, asadana niyeni adierekezeni eni. Ena mukufunsa kuti kodi akaunti ina ija ndinunso. Akaunti idasinthidwa. Mbewe wadzala nyama tinapititsa kunomo dzina amene lidalili poyamba, Isaiah Emmanuel Sungani Moyo. Koma ndine mbewe wadzala nyama Isaiah Emmanuel Sungani Moyo. Programu imene ndikhala ndikuyankhula chifukwa cha network ikhala ngati kuduladula, ndiye ndikukhulupiraso kuti simukuzitsatira bwinobwino. Koma nyansi za chipembedzo tatopa nazo. Kaya mchipembedzo chanu mudziwe kuti ndi nyansi zimene zimachitika. Dziko lino tikulira chifukwa cha zipembedzozo. Kaya ndi mabishopu onganu mmakhulupirira kuti ngakhalenso mdierekezi adachoka ndi angelo ambiri munengalengamu adamukhulupirira. Ankoneka ngati wowala, ankoneka ngati wolungama. Chimodzimodzinso azibusa wathu munaoneka ngati wolungama, amaoneka ngati woyera, koma zili nkhalamo zimene zapangitsa kuti dziko la Malawi ligwe kuti lifike pamene lilipa. Mu 1994 adafuna kuti dziko lisinthe, kusintha kubweretsa matipati. Matipati adatibweretsera, koma nchiyani chimene matipati atipindulira mu dziko lino? Matipati ewa atipindula chani? Koposa kudana, chidani kupita patsogolo, umphawi kupita patsogolo, katangale kupita patsogolo, kuphana kuda kupita patsogolo. No, nthawi yakwana yakuti Malawi adzuke azindikire ululu wowawa umene mpingo umabweretsa, umene chipembedzo chimabweretsa. Ndikuyamba ku Chikhristu chipembedzo chachi Katolika, chifukwa chimene chili mphamvu kwambiri. Ndiye tikambanso nkhani ya chipembedzo cha Chisilamu. Achisilamu mmadalira kwambiri ufiti, matalazimu ndi ufiti. Tikulodza, tikupanga mundirodze, chifukwa ndinu ake andierekezi. Amene amakutumaniyo ndi ndierekezi. Chifukwa mudakakhala simutumidwa ndi ndierekezi, mudakamamva chimene munthu akudzudzulani kuti apa pakulakwika apa. Koma mmabwera nkopseza dzikwanje m'manja, mipaliro m'manja, mfuti m'manja, dzikwapu m'manja, mabulu madziguma m'manja mukuti mukagende. Tikupangira matalazimu iwe basi iweyo matalazimu. Matalazimu mmadziwa ndi ufiti. Mulungu wanu yamavomekeza zimenezo za matalazimuzo kuti nkopsezere anthu. Chifukwa anthu akubwera akudzudzulani kuti mu dziko lino tikuzunzika chifukwa cha inuyo ngati chipembedzo. Chipembedzo cha Islamu chakhala mu zaka munomu tikuthamangira tsopano tidzikwanitsa zaka 500. Chapanga chani kumangochi? Kuli zipatala zingati zomangidwa ndi Islamu kumangochi? Kuli masukulu angati omangidwa ndi Islamu kumangochi? Mizikiti tikhozo kapeza 1000. Mamadrasi tikhozo kapeza 1000. Koma chipatala, sukulu ndi zinthu zingati umene koko? Kulibe. Ndiye mkhozo neno rama kukondani. Chipembedzo chinabwera kudzakupulumutsani. Chipembedzo chimabwera kudzapulumutsa anthu mu njira zosiyana-siyana. Kukachiza, kuphunzitsa. Koma ngati sana kumangireni sukulu, sana kupatseni sukulu, ndiye kuti anabwera kudzakutsakulani nzeru. Ngati sana kupatseni chipatala, adabwera kudzakuchezani. Ngati sana kumangireni msewu wabwino. It's a waste of time kuntuluka kuzipembedzo zoterozo ndikukhala. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.